Ib los 50 ne. 15 phav, ib los 50 phav. Puab kws lwj ces hais no xwb. Koj xav li, xav li, yus kom nkag siab mas tsis muab pauv. Kuv kws lwj no mas tiag tiag mas koj xav li noj yom, tiag tiag mas ces yuav kom nkag siab ces tias xav li, xav li koj noj. Mas tiag tiag os. Tsis mos, nws zoo ib yam li tus Meskas tias lub tsheb nyob hauv tsev pob no. Pob kws thiab yog xav li ne. Mas ne, mas ne yom. Mas xav li, mas xav li koj, mas xav li koj noj yom, yog lauj. Kuv zab twb tias phoj kaj, nej kaj daum kaij, phoj kaj daum, kaj daum, Mos peb ua li ua hauv tib peb ntsis tag kis ces tu thawv tsis yeej li ces pais li lawm. Peb twb tu thawv tsis tau yeej li ntag ces cov ua txij ces twb yog tib tsis tau rau, yam yus ua tau, tsuas yog muab sau khawv ciab ua keeb kwm tshem. Yog mas es yus hais rau nws tias kuv xav kom koj hais zaj kwv txhiaj li no no xwb ces nws hais li mos. Hais no xwb mos ces koj tias kom nws hais zaj li cas ces koj hais no, muaj sij hawm mas koj tau lub caij uas siv tsis tas qhia los qhia kiag lub npe xwb ces lawv hais los ces npaum nkaus peb Hmoob tsis txoj lus yeej hais yus hais yus xwb. Niam wb hais zaj ntawd yog hais tias tias hais ib zaj niam tub sib ncaim ntev ntev na. Ua niam, zaj kws lub npe no na, lub npe no yog muab rau Maiv Vwj hais ces zoo mloog heev li os ho. Txhob hais yom, yus cia li hais li no rau nws hais ces zoo mloog li os. Kuv txhij tau lawv hais tag kom lawv rov qab los hais, lawv hais kuv txhij nyob hauv ntiaj teb no thoob plaws lawm na, zaum no mas no na. Hais hauv ntiaj teb no tab sis mas koj txhob tso lub ntiaj teb no li, koj tso saum qaum huab nkaus xwb. Vauv tso no twb tso saum qaum huab xwb ne. Vauv tso no vauv niam tso hauv ntiaj teb os. Hais tsis tau zaj qub, hais tsis tau zaj qub li lawv hu nkauj los. Maiv Vwj tuaj no ces koj hais rau Maiv Vwj ces kom Maiv Vwj hais koj zaj kuv txhij tuag tsis tau. Koj hais lub npe li no kiag xwb ces txoj sia tsis tu lam ua neeg nyob no xwb na. Lam no, tuaj txog ntua ntag ces Maiv Vwj los no hais ob peb suab kuv txhiaj soj. Xav pom dhau, koj tus lus tuaj yuav nce os, yog tias ua tau li ntawd na. Yog ua tau ntawd mas koj yuav lawv nyiaj os. Kuj lav tsis tau, tsis kawg tsis kawg. Yog nws hais lus thiab nws hais tej niag lus no xwb mas tau, yog kom nws no mas laib tau. Kuv mas yeej laib hauv lub siab tas li tab sis mas kuv tsis tshua xav nrog cov neeg no hais, hais ntau tsam ib pliag ci ci hais tsis muaj qhov txaus na. Tsis paub hais, thiab tsis paub hais li lawm. No, ua li kuv hais, hais tsis muaj chaw xaus ntag ces tus no nkees mloog tuaj. Mob ceg, tso me ntsis lawm. Cov no mas Maiv Vwj lawv coj tais os. Niam hauj lwm vaj ces pais txhua ua ces koj niam lawv thiab. Thaum ntuj teb chaws no los yog tias pom vaj. Tsis tau, hnub tsis tau tawm xwb. Los yog tias tag kis no yeej txawv na. Nag hmo mas zoo nkaus tsis no li no na, yus sawv tsees los tsis no no na. Los yog nag hmo peb twb tsis tiv no ne, peb twb mus tsev ne. Los tais tev, los tais tev, los tais tev. Yes, laib nees no, tsam koj txeeb. Los tais tev. Tev noj yam. Pw saum txaj los yog nej tso pw hauv na? Pw saum txaj. Kuv ib chim ya pw sab, kuv ib chim los dov taug kuv dov niag kuv no dov. Lawv peb plaub niam tub twb pw saum txaj ne, plaub niam tub na. Kuv ib chim, kuv sawv kuv hnov los ces pw ntawm kuv sab ces kuv muab kho zoo pw ntawd, ces ib chim kuv hnov ces nws los tuam no ces nws dov no tshaj ntawd. Nws tsis dov ib teg rau nplawm, nws maj mam dov pw ib me ntsis rov qab dov. Ces nws dov pem no dov dov no, tu tu tu, dhau puag nram. Tsis zoo pw li yom. Qhov nws ua ntawd ces yog tsis zoo pw. Nag hmo ib tag npog neb tus me tub no os. Kuv hnov luag Maiv Huas tsa tsa kuv tab sis mas ces yog kuv hais tias luag Maiv Huas ne. Tshuav los? Yog tshuav ces wb mus kiag xwb. Yog li ces pais. Es nyob qhov twg na? Yog ces nej tseem mus luag cav. Rau qhov niam hlob mas nws yog ua 2 moos mam los teb los mas nws tsam thiaj tsis laib. Wb mus ces wb mus nqa vam leeb los ces ib me chim ces ab Foom lawv mam tuaj lawm, ab Foom lawv tuaj saib. Tsis Phoj Xis, yog lawv twb yuav tuaj ces tuaj ua nyiaj rau xwb. Mas kom lawv nqa tuaj xwb mog. Tus tswv ntawd nws twb paub tias nws tshuav vam leeb tiag. Ua nyiaj rau xwb. Muaj leej twg yuav pais nqa? 2 moos los? 2 moos. Soj muab, Cov phem xwb ces tsis yuav. Nej twb hu lawv ib tug neeg ntawd ces thov nws pab mus saib kiag, xaiv kiag ntxim hnab rau nej. Ces lub xav tuaj. Niam hlob mas tias 2 moos niam hlob mas mam mus saib. Tab laj nyob 52 xwb los? Koj mus saib yog tias ub zoo no ces tsis yuav thiab no ces thiaj li os yog. Lawv yuav tsis yuav los lawv yuav kom yus yuav. Twb li hais plaub xees tsis paub tias hnub no seb. Lawv twb tsis laib mus los lawv tias ua li koj tau tag lawm tuaj no, kuv twb mus tag lawm no ne, yog li koj ces lawv yuav tag lawm. Laib ntau tsawg, tiam sis ib tau wb tsis yuav los nws nyoog, nws nyoog mas nws tseem, koj muab tuav kiag nws tseem zoo zog xwb na. Mus li cas pom qab mus. Mus cav ces tab xav tau tau qhov no txog tom kev lov fawm zog ces tej txoj ncaj tau tau txawm kev 13 ces tej ntawd pem ces mus num npwv mam mus xaiv puag tom. Yog txhob mus 450 xyoo ncaj qha no mus rau xaiv nws xwb. Yog tag ntev tshaj twb tag kis los no. Tus nthawv cov mov. Kuv tsuas nkag siab mus na, yog lawv mus kuv tsis tshwm a. Kuv tsis tau yog nav laib laus, yog zoo zoo nkauj na, koj na. Vias Cas no kuv tau pom txog xwb os. Yog los mas, muaj tseeb. Kom koj ces nws muaj txoj kev mus no no li no, lub zos tseem no li no no. Es koj siv pob qos tod tas lawm. Es koj yog niag laib laus xwb. Yog tias lub mas twb los tuaj ces mas kom nws khoom yog yuav tas ces koj tsis muaj. Neb kuj npaj hais rau txhob muaj rau lwm tus no. Tsis hais, hais koj ces muaj nqis os. Hais koj ces lawv hais 5%. Neb kuj hais nqi tag neb mam li hais mos. Ib npib vauv lawm. Xaj hauj lwm rau yus mas. Peb mam li xaj hauj lwm luaj rau lawv ne. Lawv txib yus ces yus txib lawv thiab, rau qhov tam sim no yus mus tsis tau pem lawv thiab ne no. Tsis li ces paj mus rau tom kub thaij saib. Wb twb pom lawm. Ces yog li ntawd ces cov nuj ib xes wb ziab qhuav xwb na. Tau ob hnub no wb xav tias ob hnub no ces yuav tsum qhuav zog lawm. Yog li ko ces cia li neb tseem mus xaiv los yeej yog cov ntawd. Yog neb twb paub neb cov noj nyeb cov noj vaim ces neb tsuas tias neb tsis yuav noj nyeb yuav noj vaim neb kuj mus. Nws tsis tau lees nkaus, tiam sis wb ces muaj cov soob cov loj. Tuaj cov noj nyeb me me qhuav ib yom. Mov qub na. Kub mov los? Ib tub ntxawg los twb yog no twb tsis no no txhob mus mus pem tej. Koj zoo kho mom na. Ntawm tod ces mus cais kiag txoj thaum ib los tos Noov Npwb los, ces mus kiag txoj ntawd txawm plaws pem. Ces yam txoj thaum mus qha txawm plaws txoj kev no ces mam rab qhov mus pa mus. Mus txoj ntawd mas kuv nto. Nej mus txog hnub ib peb mus tom teb ces neb txhob nkhaus mus tom teb, neb ncaj qha ntawm pem. Ncaj qha ntawm pem txoj ntawd mas mus txais kiag puag pem. Txoj thaum mus qhov tuaj txawm plaws txoj kev ces txoj pem. Txoj ntawd caj os. Koj mus ib yam thaum xib hwb laim coj peb mus. Mus txoj ntawd tej ze os. Ho koj mus txoj pem no mas deb thiab, dua, teb coob coob. Koj twb pom qhov vauv coj peb mus ncaim ntawd ces mus ntawd ces tej tshwm kiag puag pem qaum nab xuaj lawm los. Yog, kuv tam no. Tab muaj ntawm tod pem no. Mus hla, twb tsis tau mus hla mus hla. Tuaj nram no mam mus no mam mus kev li kom peb mam li txais puag pem no qha. Tab tuag, yog dab tsi dub ntawm koj. Ua li los kom muaj tsib qho sij sawm los. Mov no mov puas tsuag na. Ib co dawb ib co dub los. Mov dawb qab dua. Mov dawb qab dua. Mov dawb qab dua, mov dub tsuag tsuag. Mov dawb mas nws qab muaj muaj ziav, nws qab rog. Mov dub no ua cas pheej tsuag tsuag. Mov dub ces qhov qab ces yog Yus muab nab tas rau thiab lawv xim dub es xav noj xwb, tsis qab li mos dawb. Mos dawb ces koj noj kiag muaj muaj qab qab tau qab zib. Nyob ntawm koj mas, koj lawv xav nyob hov. Niam, nej puas tau khawb qhav os? Niam, npaum no txaus. Muab nws khawb kiag coj mus cog lawm qhov. Khawb kiag coj mus cog lawm. Yog mus ces, los, mus ces. Yog hais li wb mus los cia niam Vab mas nqa tuaj na. Es tam sim no cov nuav qub os. Cov qub xwb tab sis mas nws tso kev cua tshuab tas li, nws muab ziab ces tau peb hnub no ces yuav tsum qhuav zog lawm. Nws yuav qhuav nws puas zoo nqaij qub a. Ces yog tsis yuav los neb mam coj los ziab na. Pog hais tias poob peev. Kuv yeej tias kom yuav thiab no, sis pog tias ub nyoog yuav coj ziab sim tas poob peev no. Yog plaub xees. Tab sis cov tau ho qhuav qhuav li no. Qhuav qhuav ces ib lus ho laib ntau lawm. Mas niam koj cov koj hais tias xeem pem noj nyeb xwb ces tsis xyaum los? Noj nyeb pem peb lub zos lawv thiaj hu muaj nyeb no na, yog tuaj tuaj pom na. Nyiam qab na, cov niag teb chaws no tuaj tuaj pom tom tej hav iav xwb na los. Cov niag ntawd lawv hu noj nyeb no na. Lawv cov kheej thiab no. Nws puas paub lus? Nyob tod ne. Yus hais li ko nws puas paub? Tsis paub. Koj lam hais xwb. Muab dawj coj mus cog lawm qhov. Yog peb cov me nyuam Hmoob Nplog mas ntshe luaj li niag Kevin ko mas ntshe quaj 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 quaj. Ces no nws swm lawm yom? Muab lawv ntaus quaj zom zaws. Khawb ib co coj ua noj, muab rhais coj mus cog lwm qhov pog. Ho nyob qhov no ces yuav txhub av tuaj. Cas tos nco. zog xwb, koj txawm siv zov me nyuam tau ib hlis lauj. Cov sij hawm yuav khiav ceev muaj ua dab tsi os. Mus tau visa zov ib hlis ntxiv. Tau nco xwb, siv zov tau me nyuam ib hlis lawm. Nws yug nws niam, nws yug nws niam nws khaws khaws quav qaib os. Zov ev li, peb ev nyab vaj tus mas thiaj tsim nyog zov yog. Ev, ev sab tag. Cov me nyuam no laj kam ev os. Cov me nyuam lawv laj kam ev, yus twb tsis ev tas li lawv tsis swm. Me nyuam laj kam, me nyuam tsis swm, me nyuam laj kam. Tab tom zoo zoo no siab mas nws, lawv quaj kiag mas nws zoo zoo siab mas zoo no na. Nws zoo yam nws ab ntag, tab sis zoo nws siab. Nws muab lawv tus txiv dau ntaus kiag mas ob tug tus lauj. Muab nws ntaus ntaus. Nws muab lawv tus me nyuam ntaus npaum tau nws, lawv nws ntxig lub ntaus muab ntaus. Tsis tau nws li mas. Hnub no muaj dab tsi mas, yuav luag twg thiab na? Npis cov, es nws muab npis cov ntaus, nws muab npis tus tub ntxawg ntaus ces npis ob tug tub hlob ces nws ntxig thiab, thiab tsis ces nws ntxig nws xav nws ntaus. Tsis li koj, tsis li koj mus. Yuav xav ntaus no los nws niam me me ntxias nkawd nyob ntawd thiab. Tej yog nws quaj ces Ntawd zoo nkaus qhov ua rau nws zoo siab cas ne. Tsis no, tej lawv quaj kiag ob niag ntawd mob siab ces xav cais no. Ho yog lawv tsis mob siab ces nws rov qab ua. Koj no los mas, koj peb quaj tag mas koj nim zoo siab yog. Lawv yam no los mas tus no na. Niam yog nej txaus nej siab. Tsis nees nej lawv no na. Koj paub na, qhov ntawd yog luag txoj kev zoo siab na. Peb mas nej txaus nej siab. Cov tsis quaj kiag li ne. Thiab da dej zoo no las. Yog tias hais kiag lawv muab lub tsib pov tseg xwb ne. Koj twb poob mas muab quav tawm. Hauv quav quav, quav ntses, ua quav quav mas muab tshem. Peb pom tw le ve lawm. Peb pom tw le lawm, ua rau, muab tes pom. Ua ntawd. Tag kis ces koj tus dev dim thiab tus mov mim los lauj, yuav pom tiag tiag. Ntshe ntxias, mus nrog koj nyob nyob ko ntshe nws haj, nkawd muab coj mus ntshe haj nco nej pab me ko, rau qhov tias mus pem tsev mas tsis muaj neeg coob li ko ne. txog ob niag me nyuam ko ntshe cav nco nej pab nej tub tub. Nkauj Yub Nkauj. Yub Nkauj. Yub Nkauj. Tim no ces nws ncaws ntxhiav li. No me, Kevin no, tais no, niam tais dawb no. Ntawd mas tab tom luag thiab koj ntsia, nws ua koj ces nws zoo siab xwb os ntuj. Koj tus nyuam no txhob puab tiag, nws koj saib nws muab ntxias ua ntawd. Nws muab de. Lawv coob coob na, lawv coob coob ces nws muab plhus. Mas nws ib tsis, nws zaum sai, nws ib tsis lam de li, tiam sis mas leej, kuv tus leej de de ces nws twb zaum de kiag no, ces yog nws leej twg ua cas nws ces nws tsis ua kiag ntawd na. Tej zaum ntshe lawv twb los noj nte no. Nws twb ntaus los ces lawv rau nws ces nws twb zaum tau lawm. Ho nws twb, ho muaj nyob muaj zog es cas nws tej no nroog, tej no nroog tag li es cas qhov no nws khwv khwv de na. Kuv xav tias noj ntawm nws na, ces nyob muaj zog ces nws twb mus ua ntawm kuv tus kheem twb ua ntawm rau kuv na, rau kuv na. Ces kuv thiaj hais rau leej tias, kuv yog koj de nws puas yog? Koj qhia los koj tus qhia kuv, koj de nws thiab ntawd puas yog? Nws ces kuv ua leej ces leej muaj ntse, ntse Lawv qhia me nyuam na, lawv qhia me nyuam lawv tias kom yus txwv, lawv qhia me nyuam, lawv qhia tias yus qhia me nyuam kom txwv qhov yus pheej ua no rau me nyuam. Koj ua no ces ua rau nws xyaum kiag laib lawm na. Yog, qhov no kuv thiaj kuv no lawm no rau kuv. Tias los mas kaj siab lug, tsis nco niam tsis nco txiv, tej nyuam no. Chim no ces nco ntxiv xwb. Ces nrog nws nyob tas hnub tas hmo tsis nco na. Qhov koj mus hauj lwm mus hauj lwm, peb cov me nyuam no tsis nyob tsis nyob nquag na. Peb li zaum ntshe lawv tsis ntau na. Ub, tab sis cov me nyuam yeej nyob heev. Muaj yam ko.